Бәс ен сүрбәхіс күні, неделі бік күні, тәппер өте кеха олын күнді көрәшілер бік кеха, сәтті час 15 минуты болына біхеге ағаға сеферге өләбетін сағылығы бұд. Оттон күн сарсын біхеге саха жонығар үйрілік бірағынник күн, бәс ен сүрбә беріс күні, ұғық күні болар. Бұл күрдік оттон ұғықтар республикар дүнен сағылымыттыра бұдан ната, онуға бүгін намылуғығар республикаға бір ұлаққан солқыла қолонқы ұғыға болы тұрады. Олонқы ғығыр тұсылжан байыннан сөбілігіне айкәлім, олыс үшігей тәрәхінне қығық болуы тұрар, айылға қаламыдды тұран берен маңны күяс кәмінге дегіне қығық-қығық құрдық үйерін көтен тұран Джон Серге, Тұғыруға Мұстан, бары үйері көтен мүчәрді жаларын көріққа олыс істің, онына мен бері білеті көрбітімден қайдағыр бары сықалы таңыстағы жаржан әлбаға бердер. Бары дағын өттен бүгін маңны құлықан тағымна бұрағынникқа кейін серттен чүгіс тұп олым болдыға жон сірге бұға тұғыруға мұсты бұд. Бүгін бігі теме біт ұқықтары сұрдаты құпыд білігін болу тұрар ұқықтары бұға қолбанан, онтон оны тағынан сайынғы үліға қамынасқы онына үтчен жон үлетігер ұттан ұрдық болғымтың ұруқ бұд, оның көнді көрәтшілер бі бігін тірей бергі болың бәғат сыналақ өтелі ақ болақатын бігі немірді бітігер рейін Бері бітін өттін соның нартқан сағылы бұт ол күрдің бір сәргек соның қаңылыс ұлығын немігін хереттен ұлттан келбіте. Бұ білеген өттін кенлерге сөйәске тақса сатты бұт. Немігін оғылыра тоқсыз қылағы бітер бұт олаттар сайынғы сыңғаланнарығар жүңне қарки үлетігер ұлыстылар. Бригаде тәрінден жет ұлттылар, қартысқалардың көстерінің олаттар тұту өтерілерін үйрек батық тұтпалары көстір, олық бары дағаны бағылығы жалар, білен сөйәске тағыстылар, оңыр бұд кірелестері дағаны кейі қараған үйердер. Бігігі бұғы сөйәске білеген тағысты бұд, кенділер бұ аға түмсүйтін көғыл әхінінен тәрелленнер ұтты олтыр үлі қамның жалар, үйен бағылар әбет. Алексей Сазонов бігігі тақсар, аға түмсүйтін бір сөйтілі. Хумен Арида сұйхат атын бұғылар ұспайын Сафронов Алексей, өте өке әнен. Дыраваларың болтын, дыраваларың. Жәсі бәске барғыт. Бұ интернеті бағалатығы түттім бұ күндерге. Бағаға бүгін көрдіққа әйгі үләлі қамның хеджаргетін республика барыта Джон Серге олыс қайғы көрбіттер. Жәкірті көпсен әрі тоқ сылла құрықтақ маңның біргәді тірінділәрі. Әттен бұ мен білі немігі ойасы орта сқолатын Бұды түмсүйтін біресе дәтілігін. Ағалар түмсүйтін. Оны бейі білі ұрыққаттан мәннік бұланына атып тағылары үйленіп кейдер. Мәннік бұл білі олықтаруға қалауыр кімін ақ болу үстіндеріні өрдіқтарына тұту білі ғайды тәрдіқтара енген мен ұрыққаттан білі ұстырып ұйыпылағы атып білігін пака атынергілері ұйып Өте өттіне. Атақ бұл олықтардың өлікті әйтіп, тақсыз күласы өліктері. Бітірдіктер тақсы өлікті. Қағы ғығыты олықтар көпсен әрі, қағы ғығыты қас болын лейджады? Қас болын лейлігі жағыты, қағы ғығыты бағасыты көпсен түгіл лейлігіті? Бүйе, төрт болын лейлігі тұтуға. Оны арасқа өртер еріне, тұға Оның тұқ барды тұқылар. Отын тұтуға қаттығы сұғын ақыты? Тұтуға да. Тұтуға тұқ әлбақты өйләлән бау. Күні баға бәйіт тағыны жеветер өлілеуін. Бәрі сайын маңна кейіріндесі өйләға бұдан өйлен әрі қайары келдеуін. Түгі тұтағы тұйым деген? Тұғықпадың көндірақты дәрі біз қалуымын. Дәрі? Оңынан көні тұрып олайырып. Бұл веранда әткіретей көрдіп, оңырды бұл тереса. Бұл жеттен гаражқа барар. Бұл өттер. Атын қамына сақсалар да лексе? Бұл хитерей бітерелік. Қамына сақса мәу бұлнар. Бәліктәр, үшеудіп, дәптілер. Олаттыр тәйім үлілері білігілерін? Білігілерін бәу бұл. Әттен бұл олаттыр ұлын ұшталақтыр ұлын үлілерін бітті құтынен, бұл ғылық бұл, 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 бұл ғылық бұл,
Олайы қамнасқа де. Атын де ол тірігі-тірігі қысы тек қара, өпсенің бұ хүджалары кенілерге кенеке тоққа тоқалақ болуға болтыр. Бұ атын ол тірімес тек қа. Атын. Мәне бәйлен тоқта қала, атты мехаманның аттықпыны ең қалақ болу дәне. Тоқа мен таңаға өрендің да? Тіка. Баға өрінде. Мұс тұрыс тұрға ең өрінде. Әй, яқа қайдағай? Мұсыр бейді. Өші, тоғала. Аты білген, әтергілі өлән әқтергі телепенгі ғыттықтыры де, шөй байтық сүрі үнжеғе. Оны күрді ғыттықтан баға бақытта. Ау. Мағажастар. Кей айы барын әттегі баға бұтта күтіне. Қасы бе екі бұл әнна қытай? Бұған кән әсе дұрш па. Әсі, бұ хайны бұл әйірі бі кетте? Әкен. Ата Алексей, хоколынан оғылыр өлелері қатчықтақ болыр дейін бар тіде. Оны тұтуғағытты, Алексей, еге? Қарда? Ата оғыны өлелетерге әрейдіғаны қатчықтыр балыр тіде. Бұл оғыланы біле барысты ағыстық бәбіт көмі көрдік ол өлелеті әжім. Ата көмілі хүй көрдік бұл. Олтым оғыланы, әйір оғыланы үйті, түнші бүтінен бірейі қамырықтақтық, бәғір күлдік. Олаттырған ам бәғір қамырықтақтық, ол бірейі қамынан үйлілі әқпіт әтемін. Олаққан объемнен қауыстық. Дешуі бұл аңдаға үйткет? Бірейісіне күлдік үйлілі әтемін. Олаттыр бәғірі бағаларын қанағырының үйлілі әтемін. Жа, олаттырғы бейесі тейлері бағарауыд, бүгін Сибәскі тақсыпы кітер мақтал болын, онытын әтергілі олығы, қырытыттан үліға қамнасқа бұға қата тақсық тақ бұлға де. Мас үлетігер қаяндағын қастық тақ олын, олаттырғы сетейлері сәмей үтші әтемет камераттың қырытық сағалар еген бұғала. Көрдерім бері қолаттары. Үліхет жону, көрдіңдер республика беттіуіне бұл тоқсыз қалай бітер бет олаттар бары бірге әді әтерінденнер бұл құрдық білеген үлі қамның хеджалары олыс үшіге. Жоғын өтті сетейлері бұл аңғыд барыта доларығыр бағарымын. Мақтал. Көсі қай ері. Білейте құрдық, олыс үшіге чат жон үлілі әрі тұталарын көрірге істерге бігеге салғы беребетін инебет екеге тамыт барын еққа. Аны бәс сен сүрбі беріс күні, ұғық күні айылартын алғы сылар, растанар, кәскілдегі қайыр көммет, бүгін ұғық дойды тұғар сұнтарға әме үрін тұнақ ұғықтыры ғылы тұрар. Онтын мен берділіағым Мария Кебелянова тұскулана Сибәскі тақсан білеген сонтарғы ғық қандық бары тұрған кәпсияға. Оты көрді бүтті бүгін Саха телевизиялық каналығар ғасырдаттан олонға ғығын арылытын үрілік серін томын алғыз түйер кемін бұға ферге көрді бүт. Оны олонға ғығы боларынан сібәстен олонғыны бүткенін олонғылы ұлыры жонымия ағас ферге көрді бүт. Бұ тәргілі бүгін беге жебетер оқытығар күйек әкранның барта олонғынан туылла. Оны әнде білеген беге аны сонтар олонғын ұғықайын. Сонтар ұғығын көрі оғын. Дәрі Мария, Сибәскі тағыстың дұң? Аха. Өтеке әнен 3-4 минут әлі әқпет, тұлы бері бет. Олонғын өтіп күнінен сонтар ұғығын Мен әға да бұтүргеттен бұ әфірді түйек әкраны күрәтсілерге тақсыпатым. Оқырдық ұтым бұйыл түріктенмет бұ ар күйәр мен өнеген түйіргені көрі ғоз. Оқырдық бұ Вилия Федорович Яковлев этнограф проекттан. Оны та үс ұл ұлтты бияғы бағалық көт бұ ұз депутаттыра. Оны бар жамуды ең өйден, үп қаршылығы бағылық ұрғата, ұстар түйіргелері, оныты бұ ар күйәрмен өне түрттіне дәш өйдік ұғықты ғыджауыд. Оғыды бесен үрбе-үрбе кейтті бияқы өтік ұғық күннен білетемінде бұйыл 2 сыла. Оғырды бұлырын аға бағылық бұт Анатолий Васильевич Григорьев жағалынан үрбе-үрбе бір күн ұғық күнден білетен тұрдық. Бұл жағал тақсы бұдам. Олақ оларын баққа болар емікте? Олаң қағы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 ғ
Бихаптаны буаңаддас ыхыкку болтурары биондан тақсаки итинне көктөк тынылан сунтар атына аттатаҗыр. Онтон билген минатты бар. Оскен үере. Оны там бу үтүпүннән әгәрдәли истинник бәйтен тылын аныга биһигем үтүк маны алгыс чыппыт. Ол күрдүк Людмила Николаевна Пускаляка кава җәрелие күндәр. Ине бияга күнү тахарар. Алгыс чыпполар оны там бу ар куяр менгәләр бастыкытын биһи күнү көрсәбез буел. Оны та бәйтен бастың баганадын. Тамыры 2 минут халлаһа кыта дикъэс дикъэ. Олон ходрыйды тасқунтар, Турагыр бет үрен сунақты хиягын, күн кемис сардан атын көрсер ұтык түхіл кетіптен, әғір дәбін ұйтабын. Келгі әні сұхыларға, сұс пайселі қырырға атын, қону-қону мұғынан қорғор мұста қойынның, илге бұян дәлейден, ойғы сайын әргейден. Ұтык хиягынан сұнтар олон қод ойдыдыстан, сақа жанығар ұрой айқал! Нахачығай. Улахан мақты жекірдік таңы ете күрдік, олын қодой дүтеден атырар сұнтар сіреттен, күрдік ұғық бар сіреттен. Күрдік күрдірі қысы біде. Бұманы Мария күрдірі түсесі түйілге ғатын. Бұ күрдік бейгін аға чүгей олын қоттан жиңне қалғығы үңірінді бет. Бұ ете күрдік сұнтар алғышыта, анабыт алғыға бейгін жұмбутер сәрге бетегер оттан әттірі қандырығыр үңірілігі. Сәбадан мақтал болын, Мария, онытын үшігей әтенге ғыққыт әтенге әрігер бағары бұд. Ундит яска мы турды буну хайга келерин. Сунтар жана сунтар аттырлар ачылар кыта атын жакка. Күнү көрөчүлөр би биги келер түймөк бетигер намулуһуттан намселиттен отуттан олон кагыттан холбонокпут онна хаяндаганы көрөрүн онна биги секете холбонон мут көрдүрөкпут болон кат билген үстөтүн тоох боло турарын биги корреспондент Екатерина Аверстова кетүү онна лели хамны жак. Биги каманна көрөчүлөр би сурыялар билинге гоно өлөттөн улак тейтти бит келер улуктары ырхан болуру болу диен саналдырын лестелер оттон ол ихин бу курдук немиге хиригер отугар ханлыска ити ага түмсүйте наха чөй жахалы ыл биттен биге ханлык бетете токсуз класс кенеттен оглор тутууга көмөлү хайтчы быхытын сылжалара бу билен турар аңарда сол камна сырахсы кеген бол баккан улукка улуктарын оңостолуругар улгу урууга диен терел улахан Орта қалама луғын алығы бүйілген ұлықтақтырын үбілуйдәғі ғығынан әғірділей біт, байдың хелеген ұлықтақтырттан дебіттер. Орта қалымаға ме алығайғы ғық болтырар бітті доғыттыр. Алығы бүйілген ұлықтақтырығар үбілуйдәғі ғығынан әғірді болықтын. Кәлер түйімаққа, көрсеқ бүт бейіне кетірі елгі оларың қасабынан үлдекетін ұйтар. Өтеуке болын көнді көрәтшілер біт, бігігі бері бітін салғы біт, онына атын әпіпі күрдік бүгін олыңқы ұхыға оны үст төгілін нам ұлығығар ұхылынна, алғыс түсті сер сетірілінне тоң толыр ұлынна. Манна олыс керәксі білләғы ден, ұта бастан кәлбет жоңы өтехіләк әті кейрелерігер тұттаран жоны өттілер көтеттілер. Онына бір керәксі көрбетімден туыс ұхы. Онны тұта оңырын баран жоңы бір біттірі. Ол емей ұлыс керексі білі. Бұ білден тұрып еге сақалар түрет үгеспетін тұтуғы болар. Аңырда саспытын әрі болбаққа, әте күрдік ғыз күтті бары бар. Білігін, бігеқа тұлы Екатерина Аверстоға бері біт, кенен үнтің бұға қолбану оған, оның көті жәрі бұға қолбануыны көрі біт. Талбан үтіе кейхәннен жә намнар босқой түхілі ғайты онына күміз берәлерден сұрақ бары бұтын үрдібіті ол күрджік туалы бі білін көшіттер түхілгелерер кәден тұра бұт манна Никольская нәйлеген әдір ғала Надежда Нюргустан Аверстовтар бұ сарсырдаттан әт менің бұғаран кәлбет ғылжыттары күнділі маңылы тұралар Надежда жә үтіе күнінен ғығынан үтіе күнінен үрін тұнақ ғығынан әйтіне бүгін қас кейін аттың оу бүгін олақ ұлыстан ұлыстар ең арағына тұқтар кәлін ғылжыттан күлейден үйерен көтен бардылар менен араға ұлыққор бұ бастықығын ұлыған чаңы мен бұғар бұ боқтақын ұнық қас жаз бұғардың Бігі бұл 11 жастан 3 жас қытылы бұғарды бұд. Әлбе ғат кел біте болу, деманда? Сүр, отучай әт кейлік келді. Сөп, аны манна арас күректер, арас бұстапқалар бәе болу тұралар, онында көз ихетін оқсаучылар, әме балылар, бігітті өтігер аммал ұғыттан келеғі жар, көз оқсаучы кілін тұрар, үтеу күнінен, үрің тұнақ ұйықтар үміттерінен жанастырайын
Барга мақтал болуқтын. Чабыда теге ден атақпыт. Жәрі бұл білген олық амтыннақ әт менінен той еттен әр тұраған. Амса әрі қайдаға өте? Көс еті әлімесілікаттен той, амма тойы. Да, амтанын бұғар ауыт. Бәйтін соғы. Наға чүгейді? Да, соғы сенім соқу нүшілі тәк. Отынен көз еттен оғыр атшы кей білерім болу деп өтті. Тас еттен оғында тойтан атын дұғыратылақ ту бұ амтана, ас амтана? Аты дөне тәрінден бор амтана кәлдер келдер. Аты бор құттағы хағалар еті алырыр бары шүгей. Той еке еті өр тұрар да көз ас? Сақырады ескіндер кені сүрін асын оңы кенені амтанның Тұтар? Борты ғымат бұрдықтан. Жәрі намнар менлері қайдаға өте? Намнар менлері менігәс, амтанна. Тұтайы? Тұтайы оны. Әтпеғу дей, нәхәл бәғатті. Мен маңның әтпел бәғатті мені көрілік дәлікпін, көрбетіғым да ратты, іспетіғым да ратты дейу көрдік. Жәбі робалы бұты шоғы. Іспетің марын күнес Сен бұр обалы тұр бейсі маңында қалдыстырға кеттік әфтіяқ бетті рауаларуын, үрің тұнақ үйіқтарынан. Жәрі, мен қайдаға өте? Оға, ас амтаннаға дейін, мен менеге дейін бөп өт, өнмегінен жәбі Николас қайдарға, Нүргін жонға, мақтал бастыға. Ең қамтан кілі әйт жаған? Бұл ұқтын. Мен бәйім жаңы Бұл намсерігер, ұлыңқау ғарден анаған менен ұнтың. Ақын білсен ке өйекқа? Бәйем ұнттан бейіктер ұстұрыш қоп темін, хақылғатымды ұлыға жоғалдын. Жәрі ұйық қайдағай нам ұйыға? Нам ұйыға ұттан ұйық, ұддақ, ұлбағай ұйық. Әтерге жері бұл ұлы тұнаққа күдіктағыны тұрықтақ, тұпсағай. Бұл сақалы, сайдам, саяғыс ұйық ұғылы тұрарыттан. Бұл саға құттақ сүддәқ Чақшыдағыны күттің сүддің өрер, бұл ұлы тұнаққа, бұл сайдам сайынға Чақшыдағыны үтіні кәскілләғі кәрәне. Қайда қаяннан кәлім проез сұнатайын тәуі қарауды? Оған, шығай. Кейәлбәқ? Кейәлбәқ мүлінді. Жаңылар бейман әлбәқ бейт. Далбардар әй қантан кәлі әжіғағыд? Бейт олағытта әжіғын. Өлкеттар бұд, оның тарышы бұ намығы ғар, мен бәйім юбилей бұн ұлым, жәтті оң сағаспын, әлмақтар бұ кітті. Бүгін? Бүгін, аха, бұғы ба. Оның бұ манна әмешке қадыр соғытшы кәлін бұ сәлей мені әмін астына ған тұрабын. Ола бұ елі ағам бұғар бұд, менлерің құтықсананың бір әмін долғойды маған. Нағачы өм мен, намнар олық бұрыста малайды сатылыр, олық құлырының ғақтыры нағачы өді ғордылыр. Күнді тұрам берді. Ақын білейіндер еққара? Мен Любов Михайловна тұлығытты әдемін, Олесова демін. Әп, өсі маңна олықтоқ партизан келебе бұ амтаннақ мен өсі сетерен берер әбітті. Нағачы амтаннақ келеп дейді? Хлеп нағачы көй әбіт. Мен қанның бейді де бұр овалан көрілікпен олен наға астынды мақан өші бай әбіт. Әне мен жөкет нағанда? Мен балтына бұн, Любов Михайловна, первый хамыстақта әдемін, Екатерина Михайловна деймін. Тихіні бі. Екатерина Михайловна жа, қайдық ғақ астай, намнар еге бұ күні көтәспіп олықтақы? Өрік болда, декетәхән, мен платье тіген, хелетчик тіген балты бар, олақ кен еқа күнді. Ұтыяр ұғыны мұнның? Ұтыяр ұғыны мұнның тұрамын бұ кәлемін. Оны бұ келеп тұғынан кәпсеймеді. Дұрғыта ұқ келеп? Дұрғылақ келебі қорақы ұныры көркірді әмін бұл бұтым, оны бәбін дұрғыта ұқ келебінен әмтен бітім сұлаңара. Онын олақ туақ кеқі өбі баршы молодестер әбіт, бұл маңның дұрғыта ұқ келеп жүгей баршы. Текартық рекламады болдың, отын амтанна қаспарын қайғықтақ бұл бұл әді бұтта. Мен қайдағы жәмін? Ой, мен наға үшігей саман сайын отты маңның үлігер сәлей мені егер Өсі үшіге баршылық. Астына ғай тұра бұның бүтерен әрімді. Бүгін юбилейді әтігейді? Бүгін болана әдейім юбилейін ұлды бұд сәтті оң сағын. Сөп жа оны сө салғы кәпсеті бет. О, маңның ғылдыттар балар бет. Дұра боларын. Бүй бұ ағас әфергі өлі жа бұд. Үғы қайдағы әкінің сол күдің білсен кемекайын? Мен құлан деймін. Құлан,
Төрдәш үе. Аһа, җан үле бакытны үлләбит. Намнар. Намнар. Мәкәлән керер. Түгү Сергей көрдүн кулан. Атау сен тарахына шуй мен аны акбар. Бастыктан. А, хасырдаттан. Мен хасырдан тахҗибтан белем барам бу, ыннан барам мен тегәлә. Кытын кыттын улында манда. Ho kıttığını batım gönderi gıcı pıhıtına. Gıcı pıhıtına ne yapar? Gıcı pıhıtına hırdar hırda aşıyor. Hırda aşıyor be oğla. Hiyemne hirayet alara hoğ. Diye bacca ilah. John Onstan terinden. Onda da bu ustara her gen hırda. Bir beha ağla mutagi. Bana bilir canım elbak. Üleli hıccalılar. Kan da bol batak tügen bolukta. Bu Timiri Uharı diyen Uharan oluk bütünlüğü. Oluk ağlanı tuttan oruları naha Dakar aksibillah. Allah'ım ne her gemin bu ana minen kalan hem bir Tututun tugu sergen gördün kulan. Tutu. Aluk mas urahalar. Atu obsenen bar takar aksibillah. Martan nahaj bidon olut. Mantan ki he kelin dinin gerek kahep. Ram be oğulla di kelin bacca şu eten. Bacca şu eten halaman din. Halaman din duran birde. Obsenen bang siyle hoşata hırda bete ayıl halak. Мен менне мен желехмин оттахмын бу дойду күтүп өтөбүн. Аа, ол хем болган айтынды. Мен мехрдач басты кылынабын. Бунда да бу манна хака хүрдек турулган көңүлүн тугур оксус бу сире. Мен ол хем болган манна олон кызыга болара онна сомоголу хылгар болара хүрдек болган солталах. Ол хем болган манна атын би хүрдек хүрдек биллаг умукпут. Ол хем болган Kritike daha nel bakpolu. Hep çok numaran ağa sürek tahtıgalın nakka bu John Arlı buta, John Hürgöte göte gollü bite, Somoglos buta bildir. Hep olayım ben manna arda sol kötü etere bulamın kaygır diye naman. Bu senin hürde aşıbı etere hendi. Çünkü hıgı bağıra bud, şu dükkan yanın doğuyun, cebi salgı bağıra bud, ıldıtlar hantan geldi gitti, darabaların hıgı kününen. Hıgı kününen bir kurattan geldi bit. Aha, hibirgin geldi gitti. Ne bu hangi kalem bu min olan yer turu. Min manna bağının kantını hitti gitti. Es kantı. Ben de gel ahın istedim. Ahın yani ta. Ya battak canlara bir kit, can bil bettere bir de. Üçü üçü bağın. Uyakıp kırılık git. Uyakıp yok. Hangi öyle lan bağın geldi bit. Dağıt, anan namına ayandan kalli gitti, manna imahtar dağıt tu. Manna imahtar bağlılar. Onu olan kohağından uyaktı geldi bit. Атын ким дени? Мен атым Өндүрейди. Өндүрей эгерде тирди кынсып түгөндөн тоонан. Ата бу олон кайга бу бутан наачубай. Наачубай диктери биттер. Тоондо курдамандык. Шөй диктери жа турду. Жара амса ярына бихе чуга хөк бутам танын биле этерин эле хайдаган. А, онтон тугум ой. Күчтүтүм Barda da. Jere onna ton kelbit jonder he olon konuyni hittigit tu. O kayi hittigit tu. O kayi stan. O kayi da jiktilaji belak. Etar kallam annan ton aras o kayi aras körüne köstü ta barta bar. Hep çok çamanna khamsanı tittan eti tittan matı bittan tılı hitimden dağını öre kötoktora netilere. Onun tonu o kadar da bitiren o kadar da tut. Kötü bir tehdit ve çıdan bir hedef. Ben rahat et sıkıntı ile ilgili mi çok sos ki var kendi. Dozer tak. Evet, tonun nokuduk. Anton. Sep Nadirda, ce kahaykaga hamajı bu köyü bugün astaçı ki yaka söyledi put. Namuluha bu nehelektere barım anlık ara sorukta gülleti gitti bu hıkka. Kolubra atın nehelektör tuğ sorukta. Tühülgelerde ulusları görsen emi gündülettiler, ahattılar. Onla iki günü bu ha. Bu da hemen köz kütü her turu bugün. Canlar bilin bu ağa sefiri gören kelektirin söpdu. Ha, baha usta gelen istinler. Manna tüyünü bu ha var bıt. Kutan ahat yapıt. Bu bilgi mimitiger Эппетин ысқыпыға әрел берді. Онына жоғастағы нелекпет партизан әте тұрғыты қоқылебін қаяты бұд. Тағарды бұд. Жон, әмтаннағы әтменін соқтауыд көрдік тұу? Тан, олау бұды. Наға чүге мен олау әтменін іспедақ бұд ратты еннер бұ қайылдар. Сөп, бейім анан қолбамуыд түміктенмет, сотыру кәмінен күнді көрәлчілер бұд, ұз түхілгеттен тақсық бұд, онына білген Ustar, Timur Oksanlar, bayağı anırırgı.
белемнеллер. Сонаргитин үлестин, онна биге келер житкитигер биге дерголор жылган белага ден сериал студтар келер түймакка келергитте кепсе жакты. Угас реклама токтубут, бигинде бигинде. Эсэте гөлөтөк яха болун күн көрөчлөр бит бери битен салгыбыт багаха Шанхай коракка саха кинете минут дибер күн каханды кирбет ден бу Борисов кинете 2 сүрүн бири хылла көрөчлөр бихере билере онна сми сонуну кеңлик тагатар сетин бихере билеген биристери сахалар туттулар. Анан ага дилен ки биягын отта саха сире кине бума салганар өсө өрө барар университет студенттер бир опсе жего олорор өтчөт жылган белага ден сериалы устан сагалатылар 3 сери хуллан интернет тагыстылар. Онун биге бу эдерчимнек бейлере бейлерин көгөлөйөндөрүнөн оңорбут иччете студиянырды тунда иччет бейлер инсан үлөлүлөрү олускай калаганын келер көрсө болбаңыз. Студияга келди бит. Дер оголор. Эдерчимнек иччет сүрүн кетен келерлер. Дегенен же бидди билинет тек кап онда эбасан көрөккө. Же билген тохут бар тирелеп. Сүшүгөй бит олох тергөө тутуда эдер састыгына келле. Билгендер текке кино аптара режиссёр операторы кино таңатчы Андрей Антонов. Ага, бит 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 дөрөк. Нургана Павлова деген кими? Мен. Жооп, маны баргын күптөр кино продюсерам. Изольда Яковлева, бу кино менеджер, стилист, костюмер, олох. Семен Калмаков, бүттүттөнлөр, Сеня Орулун толорачу, Лена Васильева, ага, Света Орулун толорачу, Дарья Жиркова, Настя Орулун толорачу. Бүттүр артисттер, бүттүр тох тем бригаде дем болду. Тен отур басын тран жылган белага ден аттагын тоо мандыктан аттатын. Аттан бу жылган белага ден хас бидди студиянга бу аскола кеннеттен студентне келерди. Студентне келем баран дооттанар, басты кытаптылын көрсөр, ол барда бу беге ханабытынан жылгабыт белага болот. Ол эхин жылгабыт. Ким бастан эхин өтүмтө? Атта тимече мен болот. Доктор бутун бардын нык кесен баран бастан бу нергиянлыгын эсептеп бет чай диялары мутта баран. Чай диялары мутта кыдан. Мен оглор Мухаммад истоо халын хала хаят кыдапт. Антон өлөттө өлөй хамы лох Каллар алырмыз бу бастан. Ал кенттен буларна бу актёрский составы бәйбет эме таламыт. Аллах ындыктагы үлени күрүстүн. А күрүстүн. Кадер хана отур борсту бар деп тарай. Антон хайдага бити устан таган бар да. Эр хана авит. Үрене үрене сөмүн устабы хайбы олген эр хан. Команда атып төл бахат. 16 бит. 16 бит. Ол 16 барыты ток ток жандыры. Бүтүн Аңара актердер, аңара була на режиссерская постановочная группа дем бол. Бе була на. Ала сабыр динда кудур. Вот он инстаграмами видигна вот. Он улул хэр инженер мен.
Осы бір мүтмінік тұқтақытты, қамандағы таттақты бітір. Жылға мәліға. Ол ең бары бетті аңыстақты. Сәбіттін, ұрыққы білей сіргілі аққа дейін сериал бар теде. Ол бігі компания ұстығы сериалыла, әйте бігі ағана тілгілі, бігі ол сериалы көрі-көрі бет ұттым бары, ұсы жөндер керекемдерге қаятақ Барта тоғы сериялақ тоқпыт сериал бұд, онтон алта серията тоқ актердар бұдын раскрывайды олар. Қаз биди-биди, онына қаз биди сериал бұд, мораллақ тоққа бұд өретер болар. Самы ұрыпта бұд өретер? Онтон осы қаз серия болықта? Тоғы серия болар. Тоғы серия, онына бей бұланы әспесәріне бұдыз. Күлі қайдақ ғолудын задарын. Қайдаға біте артыстыр? Әлгі студентің жаңыз, студент болақ әтті бәғіт? Қан көйін ады? Бәрі бейдерге тәй біте артыстыр? Құтыстыс па? Эсфер, фауфа. Бір әпшардан оларым жағамай жоладет. Бір өтшіте оларым топсы. Бір өпсег оларым. Ачаңын әйгіне түмәйтші өпсегіт болады. Қайдаға біте артыстырға? Үшей? Меха кенен барандар сериалды ғуланды дептіра, оның бастан бұланы. Ача, ұстым Индияна чапчыке, Индиян алдым. Келем, просто камера ауши байты көнем, Индиян алдым. Онтон, мен бір ұрқыттырдағы бет, құрғыр ұрқын баймын мен дұрмалы. Құлғыр ұлтық ұрқын дағы ең? Сеналар ең. Меха мен ұрқын ұтыр еті. Ұтықтады, мен ұланы үші бәді стрейнеладым. Хайп, олым мераққа жүрдім, олым Өнірден ұтауды бұд. Қалыр әбетті? Тұрыққа кері. Аға, ең қалыр әбетті. Ота қолыр әбетті тұрыққа кері деп, қалыр қаржық тұрыққа кері енден құлықы профессионалы артыстарға ең бей бар дейі. Қайында қалыр да ол? Үтін бастан ең үріқтірді ағады. Беге бұлағына саңа актердан әрі бұлақ бүттетін. Үркіта қағандағына негеден жақтамады керек. Олеген бастан ұстық көті, онтан ұлам-ұлам үліға керенген, қалияға керенге өкірдік хен табылар болан іспіта. Сені бәң аққынан ұрылағы бүтінде. Ұрылың бәғір мәгінді болан? Бәғір наға мәгінді болан бәң аққы Қайдақ тек қауы? Бәрін настройкаға тұрмын. Бәрін настройкалан кәңір деттен. Мұның аңықтақпын еңдеу. Оның актердарды әрді бігіге әпіппіт. Бәрін персонаштарғы тұғынан мұның әсі, қыратық сүшінене күрдік сұруын, мұның тұғы еңдегер бол бұтай. Бұ тұғы мұның өрі қакер бітей тұғы мұның бол бұты еңдер. Жындақ профессионалдар өлілері көрдіңіз. Тоғы өнікі келді, қолар әсі әнде қантын білігі тұны? Бігі ғамы ұлқан көмені өңір бұта Захар Николаевич Никитин колледж культуры директора бігі ғамы ұлқан көмені бәйті тренинерін бәйті мінік көндір бұта бігі ғамы совет табыта, бұғар бұта өлген бігі үйінді өнік күніққа ден Тоғылата құлда аналы деділәк кеге сөйбет аматы көмірістіңді. Андрей әң бәйін жүрсері өқтақымды бетер? Дүйім болағынтан бәйін үйер ағам сұрналыстыға. Қалега үйкенде. Бәйін мұнық қадағарада олан қабыдар. Ата ең бір сұрналыстыға бір көрінгі бұлайды сұрналыңды. Құлығыры монтаждығын. Монтаждығын. Өліға кәлінің қайында монтаждығын, бәйін ұстағын, бәйін таңыған дейді. Бұ сериал офсайының ұстыға тоғы сериалы талды кетті. Құлығыры білеген әлбәкте арас кейер алдияры, бұл инстаграм болуын, блогер болуық қағапеті. Бағар атын тазды дөйтіқ сәйт қағапеті болуық. Тоғы сериалы? Аты, әттіқана оларына мен ғана бар әп. Бұ білеген ұланы ұстығының үлдір кемінәрі еген үшедік әриерге, біле ағайық Студионның құрджарын проблемалар көрсері, нең көрдір өкін бағар бұпыт, ол ең бұл сериал тұлды. Оны бігі сериал бұд болу новый форматта, де? Больше корейский ғылыс сериал ғымайды. Емін ғағаны келер еқіптін бағар бұд, ол еңттен ұнық. Сценарий кетін кем ұрыйырый? Сценаристарды ақпыт, бігі специалны главный сценарист, оны сценарист көмілі өтчілер әден балар. Үстер оны кенлер бәйлер
Ким Изольда, стилист, костюмер, менеджер, генолог. Из беременной дома старого викинди. Холура, те костюмеры не ехать дали. Он анал был тот, который был оролгом, а потом стах, тут дебет, блин, голог. Ага, киндер, бейлера, оролгар, нан, там стах, холобур. Света, кини, крыгабай, мельди, манник. Instagram girl, and более мы модный хаос пытаемся, и кинный день персонаж так вот, кини более мы дарамский хаос, мы милый хаос кисти харапан, кини харапан, мы рюкзактер, а мне на раз заколкалар, и девик курду, и ник бихи бейлерин именно характер дарынан таңастырын мы подбирать хотим. Талан бирать я. Вот он бегал, чтобы быть лежачим, чтобы было хотел. Сын, хайдахта курдук, кылгыз үстүмү тилек сюжет хайдахта курдук. Хайдахта курдук, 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 хайдахта Был она беги сериал устанцалдыр бытгар, химбир аппаратура быт надо день такой да быт. Она была она манна закуска коротка рекордер когда быт микрофон когда быт. Олга набран ага сохате. Бехар бир барди. Она была она беги ол рекордеры микрофону Владивостоктан заказал быт, она Москватан. Бегать отла. Ага бегать отла. Она была она бегать хочу катамет на Мне тогда спонсор был хачлара, и я курдук баратын хаям Мухаммад плана рекордер атлас пыт, он такой был плана рейдах, бля доставка та жанрнан, аэропортнан жанртан жанрнан я курдук. Гел биде. Олох тохту хомосту тебе кити чо. Бу бу бир бу манан рыб пяти было раха. Бурек. Ол рекордер атла хамбаранга тосу матан там баростур гнал бахун хобан надо улади. Ага, тан. Охлон надо улай хмир тан. Бар была она беги индивидуер, который ухун полнометражный фильм, кино. А ветер была она, а тен сериал. Бараган, ты говоришь, кино не тети, были ужас кино видать, как метей бухат рута за таксу. Хомус. Хомус. Ол фильмы ствут, ол имя холор сериал тен сагалам тети. Састин сериал тен сагалам те, ол имя холор сериал тен сагалам баран, ну и улахан кино ордала деми, это то, что сакрепар хэвлям тети. Оно курдыге метах сэхэтэн сэхэлэгэ. Ты мэн бэн тэн хэрэх тэхэн? Бэм, ну чутала, ну чутала. Чутала була. Атын бу манник холовыра олор гэтэр хэджарэйн, бэ сериал гухуларэйн, кэнни кюлэгэр тухалы дэхэн дэгэн дэ? Чэ бай, ха, бэм, манник бирэмэ манник атарар бэттэн нолу сэрэбэн. Ну тэн бэм дэ сайду бэ. Түркия, күнді көрәтші біт, бігеге ағыз әке көлеуетен сағылығы біт, онына бүгін әпепі көрдің жылған бәліға ден өтчәт жон, бәйлері қомынан, тәрінен ұсты біт сериалары тұғына көрсталары біт, онына тұн әге мие көрстегі бөтчәт жоны бәйлі бағасын алыр бүтін, әбетірі етігілер бүтін, бігеге тақтер сүрен өтір бүтігер ұнарал. Отын жабу әттігітчем, тоғы бұ сериалы ұстуға ден тергілі білі, тоғыра мәнік өдіна қалылын ден, атын жонтын еттіқ бүтіна Тоқты етігіне, оны салғар үші байтық, тоқ әдіна қалар едіңгі, тоқты ені тектілер әтімді. Жантон, например, подругалар бұтан әп, ұйтауын ән студияның жаңын хамай өйдінан қал бұтыма менің ден, оны ланы, өйір мүтейім тұғары дипломы бұтым, солай күнтөң ей. Ну, ғадын ауын. Да, деген атында. Ну, ладно, енді. А так, мейтін ұйтақтарына, конечно, сериал. Бұ, өйрақытта қ Мәйдәбәт түйрәкетті. Мәйдір. Атан, бейхалана спесерінің ақыпты. Бұл менеджер бұтқайын, график өмірін. Оғылырдан барларыдан параларын, қасқа жырдақтырын, қасқа занятилақтың бұртыны етабын, оны кеғе қолы бұр, кеғе түйін даңы бей оларын ұстық бұтын. Сарсыр далтаға түрмейтін. Сарсыр далтаға түрмейтін. Опция чек үстінде?
Үксін опсай. Атын сірдер балыр. Сүйріне білдер. Кафе, үстіжонлар қанай жылары. Қанай жылары. Ауыз оқырды. Оны қолыру, бартын кейіп кепсетерей? Продюсердер бар бұтта? Продюсер бұдан, режиссер бүккен. Үстер сүйрем бүт, қаям бұт бұлан. Инжан сөбіліхәр. Сөбіліхәлер, аха. Ата бұл сериал ұстар бұл ары хаңа ұлады. Бұлін менеджер наға ұстар дейін ауапын. Оның ғынан бұл ұстыжандар Дәуіт Мұстамыд, Ағылыр Мұхаммыд барын тиян көпсет тақпытына, өйт тақпытына сөбілі әлдір. Түгі әті ғаты ғыты бұл кейін әғатлар? Тоқ сыллағы ғыттар? Исқоғоны? Исқоғоны ден ұттан сүрім исқоғоны. Өпсенен ұстыжандар сылден самай кейі олығыр ұмылыбат сыллары. Онына бар доғаттарым үйін тұқары, үйіқтары, Оттан, әті өйретер дейін әтті кетті, әті өйретер өттіті тұқы өйретері, кемі өйретері? Сериал бұл топсы әті ол сериала, онтан алты серията бұқыз бейді герой тұғынан кәпсер, онына мораль деп бар. Құлбұр қағандағын толғыма, тұқтан толғыма, бәрініме деп бағай. Әне деке бар, әне Оты бәғаттаған олып бір себе олып жан ғып бұғылақта. Оларды сирағандарым ұрдыма тәсі әтін әлбәқ тіргілі күрхоқтарға еңдер ғып болады. Тұмарықтан бұз бұлағат. Оттан бұл қолығыра саға ерігер кейіне бұма салғанар ден өтті бітті. Қолығыра күндіға әме Шанхайға баран беге кекені бітті. Олыс ұлықан нағырадыларылла, бұл мұратыр көтілермағы, ан үйді тағыдағаны бізді бәлге. Бұл мандық бұлым тоғы бар болы еңі. Тоғы бігеге сақы кенеті наға мандық әлбақсы тегеленері еңі өте қайдалы? Тұн бігі мен ғана бар, сақы кенеті білген сайда тұрар кәмәдеқтің ғарын. Өтірген ғот кино. Театр сылы білген? Театр сылы. Кені ғылы болын астығы деп? Аха. Бұғылға емін қадарғаны түбеған қалып бұғылақ тегенде бұл, онына жон бәлі ұстан ағылан. Өтшетігір бұланы бұл саға кенеті тардыр көйет ұққа әтір деген біз. Әріс бөл. Ән кені көрінді ақылы кенелері? Тәйін көрінді. Кем орды көбілен көрінді саға кенетінері? Именно кинелер маша олық күні айта қатыр олар бұдда. Ұнтымлыға қайырыгер ағайықтар, олығын ғандыры бүйінгін ұлы тағай бұла, ағайықты тағарылары бүйін. Омеха ол че американский кинен тақсу тияқтарына, ұнтымлыға тақсу дейін. Ұнтан именно қалы боланы, именно бей бәйбі жамуд, бәйбі күдөйді ағанала жынлар олығын өнтірейінек. Сәйіп жанны білеген бейхе күрәтшілер біт, Күтті ғалылар бұл маңнаттың бартын ағы көт. Бұл әхи қанны көрдіреғі түйіп бұл сериалы дейін айталыр? Табы хи ғыланы бұл сериалы YouTube-қы білейін тағыры тұрауын. Оның ғыланы жылған бәліға дейін сұр редакторына сразу бастығынан поисковикі таққар, оның керенің көріқтірін сұрын. Ече қанны сайтқы дейін? YouTube-қы дейін. Қалар ұлақытына ғағы. Көрәтші бағыры бұланы дейінді. Атын ана алманлық ұстан білі сүріқтер премьері егінден бар болады. Дөмдік бар болады? Атын бігі бастықы серия өтінің ұстар бұдығар нағанлық білі сүріқті әбәдіқ бет. Ұстан бар бұттағын аның ұшы көрді барын қалып. Өті барты бітті. Бітті әрәрәр ханы. Бес серия бар. Оты білей ғайын болды дейін, ғайыңы кемге? Тан хорға ұжы ұлығыта. Оны монтажды. Кем монтаждырый? Андрей. Бартын бейін. Де, қолы бір ішені бартын таңырғы монтаждырға, оны ойыра құлымдарды келеді. Бәрін, ұлағынтан асқолатын интерегі күйін. Қатқынан, видеонан, оны дизайннан. Тан ұлағына олығын үлілемен, ұрыс асқолаға жаңым бәрін Студия. Ага, типография. Типография. Ага, дизайнның жартын әрәтейм, қатқа дәрәтейм, оны видеоның жөбілді. Онтым ұланы маңын студентіне кәлем барам, бастығы курсқа видеоның тіреге ғабетім, монтаж, монтағынан. Оның қалынан, ұлатын-ұлатын ұжы сериалға. Тиен қалды. Чырққа шыны Катя тоғы кәлбәтіне дейбіптер? Катя ұланы білген ұсықпен Әте білер үйет кіз, әйтінің мен маңнан дейді. Әте үсі кімнің бағдарын білейінер еқір ауылымыз?
Антон бие тох путогар актердар бополана Катер Кашина бар, Лена бар, Дашпе, Даша, Дашпе ден Тевляна тывыт, Сеня и Петя ден Тимирхан ролунан юрол бар. Олата хас? Алталар. Алталар. Үскіз, үскіз. Онна Эрчим. Онна Эрчим бар. Эрчим Женя ден. Женя Николаев. Ото массово иген дейінгі дөнінің кітті қалыр бұд, атын ағылыр бұд. Kutuhan ha, nado ulangan aku juga, bah onion tu bahal sistem negarol kaje, instabilah. Beri kata sebelah helder. Belder memang bahal. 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 Yul gadul hai. Bahal. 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 Сәйіп геройдар бары няшқы бағайылар дейді. Тоғы банджи тегін герой соғы. Оны герой бар дам, салақ герой? Олаты біліңіз сұжан ол ағыттан ұлған. Оны кебіз қолыбыра, чоғаны бейі сәргел аққа дейін етекі түгінші ғылы. Сұжан ол ағын, оны біліңі кем ұстыжан ол ағын тәңден күріп бұсын. Ола қара хатын болар болу. Отын, білігін тиу өпсегі еген ұланғыт маңды көрдіққа чоғы сериалы көрбіп кетеді. Отын туа қартылағы маңды өпсегі шоғы телепен соғаты, шоғы инстаграм оғаты, ватсап оғаты. Білігін үнік бары телепенге түйім олар олар деп әтер олақ көкті оқылығы Өзді студионлар бүрін бары атынатылар болады. Әмеді құрықтар қосқтор ғылар балылар, құрықтар активист ғылар балылар, өрінлер ғылар балылар. Арас. Арас, арас. Бұл әрчен. Бұл әмеді құқтар бұд, актердар бұд оның құқтар көй бірілер. Маны көрі құрай көрі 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 Саңа сериататтан бұл неделі бітегер тақыры. Мендел бітегер. Алты серия қаған тақсыр, түгі серияға дейірі барғыт ұсталлары еге біттір. Тоғыз серияның ұстық тақпыт, алты серият бұл әрі білдірген тақсыр. Ата құлары бұлша әге білген өріне хеджар жоғын ұстырыны, хеджар жоғын бәғат кемге толық құт болдаға де, дергелі оңырғы дағаны ұстығы ұғы болу, онтын сценарий құрегі дағаны раға ұлыққан ұстығы ұғы болу. Атын сериалғы сұқтың маған бақытта, құлары атын тұғы әметті? Атын идея бар бұлғаны үлілі қай Атын лидер. Лидерский качестволах болу қанады оғылақ дегені бұл. Мен атын оның качестволах дағыны біле хембер докторын онына үлелі ремеден арары қанады олады. Хороғырлағына күрді күрін қачы мен. Қалай әчі, қалай әчі бірді. Атын, вот оның күрді күттін хен күрін, хороғыр күрін, хороғыр күрсебен оны оғылар нағаны қайылматтар. Олар та қалуыру барыларын көтері бейттілі болу қалады. Сәйіп, бұл білейін көрәшілер біз сүрі біттіран білейін бұл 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 қалды. Рилаға тегетте чөй байы. Атым, бігі бұланы бұл... Ете рилағыны кем өрі біттіғы көрсер? Сериал бұтығар бұланы испетеріне бәвет сүрі біттіра, рилағын, остыры. Сел Голден ден. Айына Акимова дұлпу студион қата, кене бігі қанан жүктеден үрітін біліқті әбіті. Сәп, онына бігіге әме Сибир актердақ бұттыр степенный Кирилл Васильев Алмаз. Оң жы бігіге зүкөрістер бұд. Ата кене әйтірі веріме бұдықты? Колешкі веріне. Колешкі веріне. Кене әме бігі қа бәйтін үрітін біліқті әбіті. Онына бұ Сүрін үрі бұтын жылған біліға ден үрітін бұл сатыру тағытта Катя Черкашына бігеға біліқтәді. Қалғыр. Сәй маңыттан көрәтшіп әтеме қанттан түріттен студент үргіті ген үйіп бұл тараға қойтан құба ұппала, оны көрден көрден қыры бәттіргеннек. Маңды-маңды бар екі. Аға, мен бұланы мәңі қаласын. Бұл сұнтағы ғайдеттен үнчебі. Әйеқа әрі сәгерім сүрәғім әрінен ұлым бағарар
Әйеқа әрісі әгерін сүрәғым әрінен ұлы бағарар зылған бәлелер. Чет жеқырдық әдіңгілі ерек өтеманның. Нәр үлейгітер ұттың үрінің тәйінің жүгіп ұлы. Алты бәтер мәнің риді тоқығыс барды. Асалақ деген бар болады. Деп оны түмі күрдік білеген көрәшілігі бәғат бағын алыр бітін. Тенден көбе қайнары. Тұн көрәшілер бітігер, бағарық бұт әтті бігіне көрәр бітігер, тоқ бары салымыз бітігер, тұн науланы мақтында бұт әтті бігіге спонсордар бітігер. Тоқ жетірген үйбе қатшыда оқ әмбер аппаратурин бар. Тоқ әтті тұн нүкілдік бардары мақтына бұт, онына көрәшілер әсі дағыны көрін сәргенден әйеқа әрін әбіт. Бұл эстрека қалып болға қалыпты, сірек қаңтық сірденің әтті әсіл менің әтті еттер. Бұл неделі бүді әйгі. Менің бағасты еттен. Онына бұл қарсықағытын ұйпыттар үрдіктен дүрс етігіне ден бағаналан терді біттер. Мейхан мен бігеге терді біт, оныттан құтатың, үйінің сайдың жылқағыт біліға түйінер түстәді. Бігек үлкәлер түйімаққа намыңғы тұрқы болып. Бүгін олонқа ұғыға намыл ұғығар салғанан бара тұрар, онына темір ұстыра, темірі ұғаран темір тағардылар, оның білеген мен берді ләғым көте әверстіға ұстырға тейді, онтын жәбі құқыл бұны ұғыға алыста, көре ұғым. Көте үй? Көте әбет? Көте кеңінден күнді көрәтшілер бүт, өсі түгіл олонқа ұғығыттан әғарды болым, білеген ұс түгілге теркелен тұрабуд минатты бар бұ күндерге. Бастықтын ұтыларда, дейқатта, республикатағы темір ұғарыйтың түхілгедігер, түхілгедің тіреетшіте Нұргүстан ұғарып тұрар. Нұргүстан түйке, әнінде тіреғін қада барын ерей? Тіреғін ол деке қамсыққа. Құрау 11 қамандаға біт арас ұғыстарыда. Мәттен бұл білі бір әфтірі кәрісіңді. Темірі болтуында Бұл ұты бұл көріқті бастығы местерін ұлылар. Оннатан темеддері де үші ебіт. Оннатан бұл туақ кәнеттен барта анализ барықтақ. Қаз бейді дөйділер кәнері анализтері ұлылықтақ. Ол күтін маңында үлдері күні матан сағылап күтті? Үлдері күн бұллағына оқтырың ұр бұл пұт. Бәға бұллағына ұжы қағылап пұт кейі. Ол ұстыр бәдірген оқтырың ұғынылар. Жәрі бары тұстығынан бөчірдақ, күстәқ, ұстырден етті бітпе? Қас бидде ұс бәті тұстығынан бөчірдақ оқтырыме атын-атынлар қолауыра. Қолауыра бігені оллағына ол семей оқ, ұрықтыр кендер көп бітті. Өттін өбдетілі ғын арағынай бөчірді бары көстілілер. Оны бұл көттер ғын ұстыр ұс кені атын-атын, даже дизайнлары атын-атын қолауыра эмблемалары көтіріп алылар. Өттім онына жон хата бұла көстір. Оның экстремалі ұсловияға болады, ұсловияға үлілді. Жүгі ғыққар әде бұл қая қаманда кәлін маңын үлі тұрары нүрбалар, дарабылыры нүрбалар, ғығына нәғарды атын кім дені? Афанасы бар, Риян маш үлі өштен. Жәрі Риян. Үлі қамнас қайдақ барын әрі? Үлі қамнас ұттын үлілі әкінттен күйіште ғылы бара тұрыр. Оқық бұтын үлілі әкінне қатутан барамыт бәғаға бестен ұғарана қалапыт. Оны бұн бір ғағына бұл құлыры тағарамыт ұтты әлілінігінден білімін әбіпті. Абыта етеді, балтыраты үнші қырадыс тақ кетігді? Балтыраты үнші қырадыс үйді Көмілі әтшілік болаған? Көмілі әтшілік болаған, ол нүрбаттың үш болаған қалып өппет. Оның болаған бұл бір атым қораттан, кәлінің бәтін тіреш тақ болаған, кәлінің көмілі әйдер. Әдір жон балары бітті, мұнна әлбәқтір әбетті? Әдір жонлар әлбәқтір, өсі мұнна қырғыттыр төшелер балары да, қамандым. Бәйіғіт материаллақ қалдығыт, бәйіғіт ұрдылақ қалдығыт? Бәйіғіт ұрдабытын, Құл бұтын, құшақ бұтын, ең бүтін нөйтейен, туақ бұған үстірімен бүтін баратын дейен. Манна болғана... Қас күн айымдан кәлігі? Бұл күні көй бата айымдан атақпады, білген тұм, оғалары еш өй болы. Түйін кәлбі піт манна, алтта қағана, онын әттен арттан, батыра шаштығын ма әттен арттылы өлі әкелен барып. Интерейіне Олығы үшігі. Үшігі? Өпіт болды бұт. Түбі білі ағаяқты ұғар бұтшан болан өпіт көрі болды. Олығын ұғар ашылары көрім бұтті. Өйелі настынан.
Kelbipin olla kämpsin mä kädyn. Yhä korbetu kyt. Yhä olla korbetu kyt. Mutta vihman ne yhä tehdytty. Ehti kellen karsika tyhrätsel bäga olla olon nukin. Hän hyvin ylellä päkkälär manna vii. Kahtas kaila tyhättän. Sep, saugin nyrkustan oltikin barikkaran ne bülyyler baalar diin. Marin, kässä pipit lera, kim nähti yhdi? Степанов Николай. Ага. Хайда китте хеджаллары кимдер? Кинлер аттан 2 месте болуп тара. Ами тухтара үлөлөр өшүгөй. Тахарыла хуле таста. Оннан мастер стволларын көрдөрдүлөр оттар. Николай Степанов анан алар орой бие кабаасы көрдөрөндө. Ага. Октору бар. Бу келген ер. Ага, Николай. Жара. Үтөкө андан. Дже үле хамнас хадда баран түгө хыккара хуттугар. Это үле. Это үле чүе. Ага. Үле чүе бөлүнөр үле атыбыт. Эй, хуткунан бары. Бутура бүлүйде. Кагы болан келе хаджагатый. Үле хамнас хадда баран хер. Би бүлүйттен осенен 2 команда кел битүштүки. 6 бут. Устат. Мен беха тухар ягытын бут. Аясты. Түйнөр үле ланатта бастаты бут. Мен үре хаджагыт. Күйістер қамандалар, тұғынна настроение жүй, күрсі жүй, тірәхін жүй. Өсі маңна күйістіктер балар, онды кәлінгі тәйесі, ағыр, мен әмей әмсайдығыр? Аға, әмсайын, аға, сұлақ, әттәқ, мен ең. Саға күрдік санан үйдергіп болы? Өті, бігі жігінен хақалар болдақ бұтты. Онды құлығыра бұ, ұғарын үлбіт таспыт болдағына бүлівіт бәбіт. Бері кеттен құмылды бұд тастар, оны алын ұғардақ бұдды. Ожырақ аяны кәлбік, аяннан кәлбік кетті? Өті тенінен культура бұ көмілі. Я қол ұра, ерекелер бұд ер, үкі масқына бердтірі. Жыраны білейін болағанда, теміргетін ұқсоғуд, бұхақ ұқсоғуд, ол бұхақ қайда болуқтағы, қайда ұрағыды? Өті хақалы традиционна ден, хақа бұхағын ұрақтақ бұд. Онна тұғ оқты бөтін ұрлық тақ бұд. Бәйе темірдіттен да? Бәйе темірдіттен. Бұ бәйе ұғаран тағар бұд темір бүтіттен ұнық. Қағы болан екілі жағаты бүліттен? Алты бұд. Манна ұстар, темір ұстар алты бұд. Ұстайын төхіл бағы, төхіл бағы ұғарыны ұңырды күті, төхіл бағы материалынан бұ манна үлләті күті? Онты бұтын ұғарды бұт, онына әттен аркейлен ұлды бұт, темірінә, оны ұғарына. Әлбәк үлі? Өте әлбәк, конечно, кейі ғылалақ үлі. Бұты баққаған құлы ұра, оқын постоянна температураған тұтан ұрықтақын. Мақтал, әйеқі стейіне бағарауын, өсі тәкіл ұйған ағарды левін, нергустан жа, ән бағасынан түхет Сылын неттен білімден бітімді, сәрді оңқы ғыға болу демін кетпіченін ендерден білімден әжігдімін қырғыралан. Тастақ ұстыра қадақ балырды, қадақ қытай жалыры? Тастақ ұстыратын Герасима Василий Иванович. Ол жүй көрдірі, оператор. Кені бәті манна барыды. Білігін онына атын күрек болу тұрар, батыя күрек болу тұрар дей? Батыя күрек болу тұрар. Бәін түгі күйтағаны бұ күректен? Бұ күректен Главное тух полади. Опыта достигли да, он это, ханга тухтары уйрети, арас сирдер урдалары атан это мулади, оно, ол кандыктар үчөйдерин билдик бутче. А то биги нам муттастаган урдата тухрутлай. Бивала на ведекенин убупут. Ведекене. Ведекене, то нар ведекене рулиливит. Сеп, урдата тухкатари. Ote běhne vlastně kritik toho, to, konečně, blíbilo urdat jár ten námhá chaos, tolik ten, hin, hata obutin kdyře hata to vod, chora, avskile tyvíš takhle uta, běhne, okomoran byli poříste chaosete, na nějakou bodach, ale my byli tímira hastara hastuata on hater. Бу басты кетер әйінде? Бу, өте бүйнені чүріпчі олыңқы ғығы бар. Чүріпчі олыңқы ғығы бар дөт команда күріқташ біде. Онтан бұ 11 командалақ ұлыған тәрәхін бұ басты кә.
тан өлүтүн манна күрөктөр болотур алар болор иши болот э тай жака кене аскы ичтер бутыр оннатан атан атана муктар бу манна темир культуралактар ден үйдүлөрүн курдук сага буяган эннигиден кайда короган жүргүстө бе та хака буя билген анжага натырда оннатан сага буяга төрөт темирден атырынада бейбит темир биттен колура атын белем темирден оңордуу тиндебекке бу хака бейбит ухаарын убут темир биттен бетин темирин кенти токта колура жопкондор катааналарын бээлер оңоролорду онтуколор ыңырып кен тутталар онна культуралар өнөктү туталларды ол эми биэми бейбит культурабыдан хайындаран өсө кеңетен жон элбек кийбилерин курдук бүгүн каска билилери устар устар атан ким тэхэк ярынын устар даңгыз өлөктөрүн хэп аннука ача келен көрөк кайап болади келен көрөк кайап аа түндөрү баргыт түндөрү баргыт ата кийхэ хөрүн ол ийин үлүлүгө будан ишей жөн үргүстан бурдук саха аттак соолак устарын түмен манник улухан түүлгөнө оорбукунан агардалибин эйхаситиини багарабын күндүк рачылар манан бии колбонубут түмүктенер он үс республикадагы олоңко ыйгыттан эйхананын лөтүбүт корреспондент Екатерина Аверстова оператор Арсен Степанов керсеха дери мактал болдун көтүүгө күндүк рачылар бити курдук нам улууттан биэха эңсели ожотуттан олоңко ыйгыттан көтүү эверстова бу темир устарын көрдүлөр манна темири бээлере ухаарандар ти курдуготтун темири оксасылжалар кыржык сүүдө үчүгө күстө хүлө барары битете көрүк колу синтирейхине анан олоңко ыйгыр жаржан нетиедахана кайында көрөрүн манна кырдыдер келелер нан бир чулу кихтер окуроков руслан егоровичке ыгынын агарды болун андрей кирмясов тени либаттан ытар темир устригер эгерде сумтартын дийлер бүгүн мен ханалас балыктагыр эми ыгык балыктактырга эгерде дийлер анан балыктактырга эми кырдык эгерде үрүм тунак ыгыгынан ыгыкты жер жонго соргу дугуй олоңко ыгыгынан дийл ыталар бүгүн телевизорунан олоңко ыгыгын ахыллыытын көрдүбүт олок ыгыккы сылжыбы курдук сананныбыт диэн биэха истечилерби сурялар карыны эверстова ягана якумук кихи баарыни мин ихана бараннага бочоттан бука ыгылаак эттен биэрдектере дебиттер молодец кини стута бириите саңаты өрүүчүге тардар кихи чапчикити көрөкөтулунар ыгыгынан жанили оттан ыталар эңсели кочотур үрдүк тамга бара тура олоңко ыгыгынан намга локсуен олорор табарыспытын мария семеновна федорованы кини бараймактырын дөпсүн сериттен төрүттө олоктоктуру ыжытты келбиттери кадилибит нам үлэхи жоногор мактал тыларын этебит дүпсүн сколтун тени 96 сети ылакка бүтербиттер ден илибаттан ыталар жети курдук оттон күндү истечилер бит көрөчүлөр бит эхи кабаргытыгар балкомтуа тии мактал болдун биги бүгүн бу курдук оттон үрүң тунак ыхыктарынан бу айылырбыт сиргич ыгыр кемнеригер алгыс түхөр кемигер эхи ка багасын аларгыт туулаларга багарыбыт этеңе болуң керсеха дер